представить вам ведущих нашего сегодняшнего поэтического салона, умных, обаятельных, красивых, Бурцеву Күрэгэй, ученицу седьмого класса, Яковлева Семена, ученика седьмого класса. Нашу любимую всеми э, учительницу музыки Анидору Игнатьевну. Представляю жюри нашего сегодняшнего конкурса, председателем которого является руководитель МО языковедов э, Виктория Григорьевна Ксенофонтова. Член жюри Елена Васильевна, Анастасия Ивановна и Клавдия Николаевна. Дальше. Сегодня в нашем салоне над всеми нами будет властвовать госпожа краса осень. Мы недавно приветствовали ее на нашем школьном вечере, вот тоже, которая приветствовала золотую осень. Да? А сегодня приближается зима, и мы такого красивого вот, периода времени, как осень, должны дать дань восхищения. Доброго пути, ребята, музыкальный вот, салон нашего, нашей школы. Үтүө күнүнэн оҕолор. Так бүгүн сыл түөтэргиирэ саас, сайын, күһүн барыта кэлэ. Биһиги бүгүн ханнык кэми уруйдуубутуй? Үскэ? Күһүнү. Так, айар куттаах киһи кини худуоһунньук, музыкант, суруйааччы, иистэнньэҥ да, эбэтэр уонна да атын буоллуннар, айылҕа бу биир дьикти көстүүтүн хойбатах киһи олох суоҕун эбит. Ол курдук нуучча улуу композитора Петр Ильич Чайковскай «Времена года» диэн фортепианоҕа аналлаах 12, 12 пьесаны суруйбут эбит. Кини олус уйа, чараас дуолаах киһи диэн суруйаллар. Оттон хөбүлүүр кэмэ ханнык күн кэм буолуоҕа? Оо, күһүн эбит. Бу от мас барыта кыһыл көмүс өҥүнэн сууланан чуумпу, чуҥкук курус сырдык санаа сатыылаабыт түмэнэ кини ис туругар хаамай хөпсүһэр эбит. Олоҕун бүтэһик күннэригэр Москва куораттааҕар Клин диэн куоракка олорбут эбит. Икки этээстээх мас дьиэ мин манна баран Курская диэммин бара сылдьыбытым билигин музей буолан турар. Наһаа үчүгэй сааттаах этэ. Ол саакка кини уот чоҕутаҕын тахсан дьаарбайарын наһаа сөбүлүүр эбит. Ол онно кини музыкаҕа дьоҕура өссө ордук кэлэр эбит уонна кини айар дьоҕура өссө күүскэ тахсан кэлэр эбит. Кини элбэх баҕайы дьоҥҥо сылдьарын эҥин сөбүлээбэт эбит, уот чоҕутаҕын сылдьарын эбит. Уонна хаанай кини дьиктиргиир эбит. Куруук үрдүккэ уонна ордукка үчүгэйгэ эрэ тардыһар киһи бу олох маннык боростуой олоххо олорор дьоннор араас куһаҕаны оҥордохторуна куһаҕан майгылаах сигилилээх, ону кытары араас бу олоххо көстөр куһаҕан түгэннэри көрдөҕүнэ наһаа анаабытыр эбит уонна ол оҕону кытта өпсөспөт эбит. Ол өпсөспөтүттэн сылтаан кини даже маннык туохха киирэн хаалар эбит. Били кыайан кими да өйдөөбөт уонна өйдөспөт дьикти түгэҥҥэ киирэн хаалар эбит. Ол ону балана ол онтон кини наһаа анаабытыр эбит. Ол иһин кинини балана Дууһа бырааһа диэн ааттыахха сөбүй? Атын критиктэр, ол хаҕынааҕы современниктар кинини өйдүүр дьоннор бары инньэ диэн ааттыыллар эбит. Эттэ бу киһи дууһатын хаамай-хаамай өйдүүр киһинэн ааҕаллар эбит. Кини билигин биһиги так бу осень диэн билигин истэр ити музыкабытын истэбин улахайын эрэ кини бу манна Хаамай-хаамай киһи киһиэхэ кыайан тылынан эппэтиэйиитин кини диэбитэ бу осень диэн осенняя песенка диэн фортепианнай пьесатыгар Плещеев хоһооно Василий Бугулай диэн композитор ырыата истэбит бары Иккис А кылаас оҕолоро. Первоначальный. Прочитает его Михаил Николаев, постоянный участник школьных поэтических салонов. Начальная, короткая, надивная пора. Везде стоит как бы хрустальный и лучезарный вечера, где бодрый серп гулял и падал колос. Теперь уж пусто все, простор везде, лишь паутины тонкий волос. Улыбка увядания, что существе разумному зовем, божественной стыдливостью страдания. А теперь окунемся в удивительно чарующий мир родного языка. Музыка так и льется во время чтения стихов на родном якутском языке. Я с большим удовольствием Чөмчөтүлүннэ, түбүлүннэ. Үтүө сайын үгэстээн, үктэммит үөрүүгэ. Хатыҥтан түспүт хардарыйбыт сырытта. Сиигинэн илгэнэн силимэхтэнэн, араҕас бэчээт буолан атахха уурулунна. Күһүҥҥү өссүн көмүс алтан өҥнөөх торҕо бэчээтинэн туоһулуур, дьоллоох тыйыс тымныытын ойуулуур. Баай дэлэй докумуон баар буолла доҕотторум. Пятый пример. В жизни, ребята, всегда есть неожиданные подарки, да? И сегодня в нашу гостиную, как вот такой луч света, ребята, пришли наши маленькие гости. В своем сценарии их не было, в нашем сценарии, да? Но они сами по зову сердца пришли к нам и подарили эту чудесную игру. А так мы желаем вам за то, что вы пришли к нам в наш салон и подарили такое прекрасное мгновение. Да? Большое-большое спасибо. Молодец, здорово. Анастасия Николаевна Варламова диэн бу самодеятельнай композиторы, мелодистканы, хоһоонньуту, педагогу, оттон билэр дьонноро билсэ алтыһан ааспыт дьонноро этэллэринэн сүрдээх эйэҕэс майгылаах, сүрдээх үтүө майгылаах киһи этэ диэннэр этэллэр кинини. Бу кини туох биир саамай биллэр ырыалааҕа Кини хомойуох иһин бу дойдуга суох уже өлбүтэ. Кини аҕам алааһа диэн туох да кимиэхэ даҕаны кими даҕаны таарыйбат, дууһатын таарыйбат буолбатах ырыаны суруйан хаалларбыт үтүөлээх эбит. Кинини олор бу аҕам алааһа диэн ырыаны тоҕо уруйбуккуний диэн куруук ыйыталлар эбит ээ. Дьоннор, ону кини маннык эппиттиир эбит, кини таайдаах эбит уол оҕолор. Петр Алексеевич Варламов диэн эбит ээ. Кини буолаларга бастакы оҕо курдук иитиллибит эбит. Амма киһиэ маннык диэбитин ыйыппыттар киниттэн. Эн өлөргүттэн куттанаҕын дуо диэбиттэр. Онуоха кини маннык диэбит. Суох, мин бөҕөлөрбүттэн куттаммаппын, но только бииртэн эрэ хомойобун. Мин аҕам алааһа диэн ырыаны кыайан истибэт буолуом диэн эрэ курутуйабын диэбит. Бу ону истэн Анастасия Варламова бу мин ырыабар икки сүдү киһи наһаа улахан сыанабылы биэрбитэ диэн хойукка дылы кини өлүөр дылы кинитини сүрдээх үчүгэйдик ахтан уонна санаан ааһар эбит. Наһаа үчүгэй доҕор Хас би бу ырыа бу дорҕоону бүгүн кэлэн олорор оҕолор дуулаатыгар умнуллаччык сөҕөн хааларын баҕарабыт оҕолор биһиги. Бу хоһооммун суруйдум. Күһүҥҥү халлаан иэнигэр көмүс күн сылаанньыйар, ап-араҕас сэбирдэхтэр аргыый таммалыыллар. Эрдэтээҕи күһүн манна ичигэс, чэбдик салгыннаах, сир аһа буһар, минньийэр, көтөр-сүүрэр эмиэ ситэр. От-мас быыһа сыыр сырайа, отон да тэллэй уйата, ыарҕа, сылбах уу кытыыта, улар, куобах, кус ордуута. Бу кэмҥэ куорат дьоно сорох төннөр, сорох оно Ким саалаах, ким тымтайдаах, ким көннөрү мас тутуурдаах, быраат үрдүгэр тахсаллар, тыа быыһыгар тарҕаналлар. Көмүс уота, көмүс уйа күлүмүрдүүр дойдутугар күнүһүн бары бултууллар, отоннууллар, тэллэйдииллэр. Үрэххэ киирэн мустаннар, кутаах мунньустан үөрэ-көтө чэйдииллэр, үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар. Оҕолоор, олус ахтабын, олус күһүнү таптыыбын. Оҥостон, ыаҕас кыбынан отоннуу бултуу тахсарбын. Поздняя осень. Чаще налетают Порывистые холодные ветры. Часто ведут дожди, но не теплые, как летом, а холодные, моросящие, такие нудные и холодные. Вот и поэт Алексей Плещеев так и написал «Скучная картина». Скучная картина, тучи без конца, дождик так и льется в лужи у крыльца. А давайте мы вместе с нашими славными ребятами из шестого А класса споем песню Павла Семенова «Күн». Много лет работал в нашей школе, сочинял с удовольствием стихи. Многие стихи стали чудесными песнями. Когда-то в наши края приехала певица Анигина Ильина. Ильина, своим пением прославившая нашу республику во многих городах мира. Василий Кириллович подарил, подарил и стихотворение Кёргель. Первый композитор женщина республики Полина Иванова, которая в те времена работала в музыкальной школе, сочинила музыку, и песня полетела в мир, обрела крылья, облетела весь мир. Стихи Василия Кирилловича сегодня вам прочтут Владислав Идрахинский и Карачаня Афанасьев. Тымныынан тыыммыта тыал буола, аар тайҕа онуоха долгуйан, уугунуу долгуйа хамсаата. Айылҕа кыыһыран, кыйыттан, тайҕатын симэҕин сахсыйда, хаар, таммах наҕааттаттан харах уутунуу чоккураата. Хатыҥнар, тиит мастар, тэтиҥнэр Эһиги кыһынтан толлумаҥ, эһиэхэ күөҕүнэн чэлгийэр кэмнэргит сааскыгыт сайыҥҥыт кэлиэхтэрэ. Күммүт көмүс килбиэннэрин кэрии тыаҕа түһэрэн, күндү мааны ыалдьыт тэҥэ күһүн кэллэ биһиэхэ. Кус-хаас, халыҥ хойуу үөрүн, итии сиргэ атааран, хабдьы куобах, бороҥ өҥүн. Хаары кытта хаҥыылаан, күндү мааны ыалдьыт тэҥэ күһүн кэллэ биһиэхэ. Сырдык ыраас оскуолаҕа ыччат дьону ыҥыран, үүнэр-сайдар үтүө суолга үөрэнэргэ угуйан, күндү мааны ыалдьыт тэҥэ күһүн кэллэ биһиэхэ. Александр Сергеевич Пушкин считал осень своим любимым временем года и написал много стихотворений о ней. Одно из них так и называется «Осень». Прочитает нам его Владимир Никифоров. Лес точно терем расписной, Лиловый, золотой, багряный, Веселой пестрою стеной. Стоит над светлой поляной, Березы желтою резьбою Блестят в лазури голубой, А между кленами синеют То там, то здесь, в листве сквозной. Просветы неба, что оконца, Лес пахнет дубом и сосной. За лето сок он от солнца, И осень тихою вдовой Вступает в пестрый терем свой. Точно терем расписной, Лиловый, золотой, багряный, Стоит над светлою поляной Веселой пестрою стеной. Березы желтою резьбой Блестят в лазури голубой, А между кленами синеют То там, то здесь, листве Просветы неба, что оконца, Лес пахнет дубом и сосной. За лето высок он от солнца. Осень тихою вдовою Вступает в пестрый терем свой. Славная осень, морозные ночи, ясные, тихие дни. Нет безобразий в природе, и кочи, и маховые болота, и пни. Все хорошо под сиянием лунным, всюду родимую Русь узнаю. Быстро лечу я по рельсам чугунным, думаю, думу свою. Золотая березовым веселым языком, И журавли, печально прилетая, Уж не жалеют больше ни о ком. Кого жалеть, ведь каждый в мире странник Зайдет, пройдет и вновь оставит дом. Во всех ушедших грозит конопляник Широким месяцем над голубым прудом. Стою один, стою один среди равнины голой, А журавлей относит ветер вдаль. Я полон дум о юности веселой и широким, но ничего прошедшего мне не жаль. Не жаль мне лет растраченных напрасно, не жаль души среднего и свет. В саду горит, в саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. Как сказали вот ребята, Октябрь тоже подарил нам один из прекрасных праздников мира, да? День матери. Оҕолор, биһиги бары ийэ киһиэхэ саамай күндү киһитин билэбит да. Ол гынан баран ону сороҕоргун анаабаппыт. Мин эмиэ хаһан эрэ ийэлээх этим, мин эмиэ хаһан эрэ кинини куруук аттыгар илдьэ сылдьыахпын баҕарар этим. Ол гынан баран кини эмискэ биир күн ыалдьан бу дойдуттан аттанан баран хаалбыта. Кини барарыгар мин сүүрбэ этим, билигин көрдөххө улахан курдук буолларбын даҕаны, ол саҕана ийэбин сүтэрэн мин олох улаханнык кытта ыалдьан хаалбытым. Ийэм миигин үөрэхпиттэн кэлэрбэр, трамвайынан кэлэрбин күүтэн, хас да күнү быһа онно ыскамыайкаҕа баар диэччилэр. Кэллэҕинэ, мин кэллэхпинэ кини миигин сыллаан баҕарааччы. Мин эмиэ ийэбин тиийэн кууһуохпун баҕара-баҕара, хайдах эрэ кыбыстан иккиэн оннук туран хаалааччыбыт. Онтон үөрэхпэр барарбар эмиэ ийэм миигин сыллыан баҕарар, баҕара тэпсэҥнии турар буолара. Оттон мин ийэбин кууһан ылыахпын баҕара-баҕара, хайдах эрэ эмиэ кыбыстаммын сыллаабакка хаалбытым. Ол Сыллаабакка хаалбыппын билигин сүрэхпэр олох улахан таһаас гынан ылдьа сылдьабын. Олохпор арай биирдэ маннык биир түгэн бэриллэрэ буоллар дуу, ийэбин иккистээн эргитэрэ эбитэ буоллар дуу, мин ийэбин саамай күндү киһибин сыллаан ылыам этэ. Ити курдук эһиги хомойбоккут наадатыгар ийэҕитин эһиги сыаналаан, ийэҕитин күнүн аайы сыллаан, ийэҕитигэр күнүн аайы махталларын тылларын этэ сылдьыҥ диэн мин кырдьаҕас киһи бүгүн алтан сааспын туолан туран эһиэхэ сүбэбин биэрэбин. Ийэҕитин күнүн аайы таптыы, сыллыы сылдьыҥ.